Tamam, bu videoda size Microsoft Surface Pro 12 cihazınızda mikrofonu nasıl sessize alacağınızı göstereceğim. Bunu yapmanın ilk yolu başlat menüsünü açıp ayarlara gitmektir. Burada kenar çubuğundan Bluetooth ve cihazları seçmeniz gerekecek. Ardından cihazları açın ve ses cihazlarına gidin. Burada giriş cihazlarını kontrol edin. Burada görebileceğiniz gibi mikrofon dizisi mevcut. Mikrofonunuzu sessize almak istiyorsanız sadece buraya dokunmanız yeterli. Bu işlem cihazı sessize alacaktır. Diğer bir yol ise buradaki mikrofon dizisini seçip mikrofon kullanımını devre dışı bırakmaktır. Farklı uygulamalar için mikrofon kullanımını ayarlamak isterseniz kenar çubuğundaki gizlilik ve güvenlik ayarlarına gitmeniz ve buradan mikrofonu bulmanız gerekir. Burada tüm uygulamalar için mikrofon erişimini tamamen kapatabilir veya sadece belirli uygulamalar için devre dışı bırakabilirsiniz. Elbette bu seçili uygulamaların yanındaki düğmeyi açarak da kullanıma izin verebilirsiniz. Yapacaklarınız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yardımcı olduysa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıya bir beğeni ve yorum bırakın. Bir sonrakinde görüşmek üzere.